Oke, semangat pagi sobat Kolminers, sobat pekerja tambang yang budiman, baik hati, rajin menabung dan tidak sombong. Pada kesempatan kali ini saya akan melakukan pelebaran jalur pipa ya, seperti ini. Modelnya jalannya sudah menyempit, itu sekitar 2,5 meter sisa jalannya. Jadi material gundukan tempat posisi unit saya ini akan saya lebarkan sekitar 4 meteran lebih ya. Oke.
Oke, terima kasih sobat Colmeners sudah menonton video ini. Jangan lupa dukungannya dengan cara klik subscribe, like, komen, dan share. Jangan lupa aktifkan lonceng notifikasinya agar sobat Colmeners mendapatkan update terbaru jika saya mengupload video terbaru. Salam safety, jaga kesehatan, jaga jarak aman berkendara, hindari tindakan tidak aman, dan terima kasih.